Shalom. Nah, pagi ini kita akan beribadah bersama-sama nih. Nah, hari ini kita ditemani oleh Mbak Marsha, Mbak Dea dan Mbak Rika. Nah, adik-adik di rumah pasti sudah pada siap kan? siap dong pastinya. Udah pasti siap ya. Harus siap. Nah, hari ini agenda kita apa aja sih Kak Marsha? Kita akan memuji Tuhan, Mendengarkan firman Tuhan dan mengerjakan prakarya. Jangan lupa ya, prakaryanya harus dikerjakan. Nah, untuk memulai ibadah kita hari ini, kita akan mengangkat pujian Ku Mau Cinta Yesus. Cinta Yesus. Ku mau cinta Yesus selamanya. Ku mau cinta Yesus selamanya. Meskipun badai silih berganti dalam hidupku, ku tetap cinta Yesus selamanya. Dengan rencanamu, bukanlah sesuai dengan rencanamu. Nah, adik-adik, mari kita bersatu di dalam doa. Bapak, terima kasih buat hari yang indah ini. Kami bisa bersama-sama melaksanakan ibadah di rumah kami masing-masing. Tuhan, Engkau berkati ibadah ini dari awal, pertengahan, hingga berakhirnya. Biarlah kiranya Tuhan selalu mengasihi kami, selalu menyertai kami. Sekarang kami akan melanjutkan ibadah kami. Dalam nama Tuhan Yesus, kami sudah berdoa dan mengucap syukur. Haleluya, amin. Nah, adik-adik, tiba saatnya kita akan mendengarkan firman Tuhan. Namun sebelumnya kita akan memuji Tuhan kembali. Tapi kali ini kakak-kakak di sini minta semuanya harus pakai gerakan. Jadi semuanya ayo berdiri dulu, biar tambah semangat. Harus semangat terus pokoknya. Ayo kita berdiri.
dan bukit-bukit bergoyang. Namun kasih setiamu tak akan beranjak dariku. Biarpun gunung-gunung beranjak dan bukit-bukit pun bergoyang, namun kasih setiamu tak akan beranjak dariku. Beranjak, tak akan bergoyang, tak akan beranjak, tak akan bergoyang. Demikianlah firman Tuhan yang mengasihiku. Tak akan beranjak, tak akan bergoyang, tak akan beranjak, tak akan bergoyang. Demikianlah firman Tuhan yang mengasihiku. Tuhan Yesus meredakan angin ribut. Suatu hari, Tuhan Yesus mengajar orang banyak dan orang-orang mengelilinginya untuk mendengar cerita yang Tuhan Yesus sampaikan. Nah, sore harinya Tuhan Yesus mengajak murid-muridnya untuk pergi bersama-sama naik perahu. Lalu Tuhan Yesus dan murid-muridnya naik ke atas perahu. Kemudian perahu mereka berlayar, diikuti dengan perahu-perahu yang lain. Jadi banyak rombongan perahu-perahu yang mengikuti perjalanan Tuhan Yesus bersama dengan murid-muridnya. Pastinya seru nih ketika naik kapal ada perahu-perahu lain yang bersama-sama dengan mereka. Tetapi ada satu kejadian nih adik-adik. Di dalam perahu ternyata Tuhan Yesus tertidur. Saat Tuhan Yesus tertidur, tiba-tiba mengamuklah angin topan. Gelombang air semakin tinggi, dan tinggi sekali. Wah, sangat menyeramkan ya adik-adik. Perahu mereka dimasuki air. Mereka dalam bahaya. Murid-murid Tuhan Yesus ketakutan. Dia bingung. Dia saling berpandang-pandangan satu sama lain saat gelombang itu semakin meninggi. Lalu mereka membangunkan Tuhan Yesus, katanya, Guru, tolong, kita akan binasa. Lalu Tuhan Yesus bertanya kepada mereka, "Mengapa kalian takut?" Tuhan Yesus berteriak kepada danau itu. Kata Tuhan Yesus, "Diam, tenanglah." Lalu seketika itu juga angin dan air itu menjadi reda dan danau itu menjadi sangat teduh sekali. Iya, Tuhan Yesus lalu bertanya kepada mereka, bertanya kepada murid-murid Tuhan Yesus yang ada di sekitar Tuhan Yesus. Kata Tuhan Yesus, "Mengapa kalian tidak percaya?" Angin dan air danau itu menuruti perintah Tuhan Yesus. Orang-orang sangat takut dan heran, lalu bertanya, "Siapakah sebenarnya Tuhan Yesus itu?" Nah, adik-adik, dari cerita firman Tuhan kita pada pagi hari ini, kita bisa melihat bahwa Tuhan Yesus mengasihi semua orang. Bahkan Tuhan memiliki kuasa atas semuanya, baik atas burung, baik atas hewan-hewan yang ada di darat, di laut, air, angin, atau apapun itu. Tuhan Yesus memiliki kendali atas semuanya.
Iya. Jadi Mbak Mary, Tuhan Yesus itu menolong kepada semua orang ya Mbak Mary, Iya Bu, Iya. benar sekali nih. termasuk kepada Mbak Mary, juga anak-anak sekolah minggu sekalian. Asalkan mereka tetap apa ya Mbak Mary? Tetap percaya kepada Tuhan Yesus. Iya, mari anak-anak semua kita tetap yakin, percaya, setia kepada Tuhan Yesus. Pasti Tuhan Yesus akan selalu menolong siapa Mbak? Menolong anak-anaknya. Iya. Demikian cerita kita pada pagi hari ini. Semoga akan menjadi berkat buat anak-anak sekolah minggu semua. Tuhan Yesus memberkati. Nah, adik-adik, demikian cerita firman Tuhan kita pada pagi hari ini, mengingatkan kita selalu untuk berserah kepada Tuhan, karena Tuhan Yesus akan selalu menolong kita dan menyertai kita. Kita akan berdoa. Mari semua lipat tangan, tutup mata, kita bersatu dalam doa. Terima kasih Bapa, terima kasih Yesus atas berkat firman Tuhan pada pagi hari ini yang bercerita bagi kami. Biarlah firman Tuhan pada pagi hari ini mengingatkan kami selalu untuk kami tidak takut, untuk kami tidak cemas, untuk kami tidak khawatir akan segala sesuatu yang terjadi dalam kehidupan kami ya Bapa. Dan kami mau terus berserah kepadamu karena kami percaya Tuhan Yesus yang akan selalu menolong dan mengurapi setiap kami anak-anakmu yang selalu bersandar kepadamu ya Bapa. Dalam tanganmu Yesus Kristus kami berdoa dan mengucap syukur. Haleluya. Amin. Nah, adik-adik, tadi kan kita sudah sama-sama mendengarkan firman Tuhan yang dibawakan oleh Mbak Mary dan Ibu Hartini. Nah, dari firman Tuhan ini kita belajar bahwa kita tidak perlu takut karena Tuhan Yesus selalu menyertai kita. Nah, untuk meresponi firman Tuhan, kita akan mengangkat pujian apa Mbak Marsya? Aku berani tampil beda. Aku berani tampil beda. Ayo adik-adik kita bangkit berdiri. Memujikannya sambil gerakan ya adik-adik. Saat iblis menggodaku, aku tolak itu dalam nama Yesus. Saat iblis merayuku, aku pun berdoa dalam nama Yesus. Ku kuat karena kasih-Nya, firman-Nya teguhkanku. Ku berdiri sebagai pemenang. Aku berani tampil beda. Saat iblis menggodaku, aku tolak itu dalam nama Yesus. Saat iblis merayuku, aku pun berdoa dalam nama Yesus. Ku kuat karena kasih-Nya, firman-Nya teguhkanku. Ku berdiri sebagai pemenang. Aku berani tampil beda. Aku berani tampil beda. Anak-anak, mari kita akan berdoa buat persembahan kita pada pagi hari ini. Tuhan Yesus yang baik, mengucap syukur atas berkat-Mu dan kami menyerahkan persembahan kami pada pagi hari ini. Biarlah Tuhan akan memberkati persembahan ini. Terlebih Tuhan akan memberkati persembahan hati kami. Terima kasih Tuhan Yesus buat hari ini, buat firman Tuhan. Hanya di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin.
Nah, adik-adik, sebelum kita mengakhiri sekolah minggu kita pada pagi hari ini, alangkah baiknya kita berdoa terlebih dahulu. Mari kita berdoa. Tuhan Yesus, Allah Bapa kami yang bertahta dalam kerajaan surga yang mulia, mengucap syukur Bapa atas kesempatan pada pagi hari ini Tuhan Yesus, kami masih bisa mengikuti sekolah minggu online. Kiranya Engkau yang terus memberkati kami, Engkau terus mengubah kami menjadi pribadi yang lebih baik lagi ya Tuhan Yesus. Dan kami juga telah mendengarkan sebagian dari firman-Mu, kiranya firman-Mu menjadi pelita dalam kehidupan kami sehari-hari dan dapat kami terapkan dalam kehidupan kami sehari-hari ya Tuhan. Kami serahkan kegiatan kami selanjutnya ya Tuhan, hanya di dalam nama Tuhan Yesus kami sudah mengucap syukur dan berdoa. Haleluya, amin.